Aji bi enjoy kuribole nodi jai ase. To ami khan kina kina kuribo aru kina jabo etu khan sob dekhai dibo. To apni khan sai thake. Etia tu nodi pongchise. To etia etu duita bi khabole ase. Etia ekta side khabo aru piche te ekta side khabo. To etia etu side la tu ena dhori dise. To ephale para aha etu, ephale la ke pani jabole dina etu ena khai dise. Aru piche ke tu aru etu ke pani jabole dibo aru ephale la khabo. Pura ena lamba ena khai dise to apni khan sai sabi. Bhan nakha ke kiman dhurise sai sabo. Etu bhan nakha ke dhura la ase. Aru piche te kiman dhuribo etu bi sai sabo. Etia bhat khai ase. Ena hoina piche te agila etu ek side khabo. Age ke etu side khaise aru etia etu side khaise. To koi thaka toh etu ase, eman dhurise. To etia ami khan jai jabo. To etia toh ghor te jai ase. To next video ke log kuri thakibo.